Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Samri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan sesuatu yang bersifat relax dan fun reading, iaitu kaulah segalanya untukku. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu siapakah dia seseorang yang menganggap kamu segala-galanya buat si dia, dan beberapa di antara kamu juga mungkin merasakan hal yang sama. Hari ini kita akan cuba mengupas topik ini ya guys. Seperti biasa, readingan ini adalah untuk semua jenis hubungan dan ini adalah general reading yang bersifat timeless. Readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi readingan ini. Sebelum kita mulakan, saya mohon dukungan kamu semua untuk di like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, kita akan terus ke pembacaan hari ini. Teman-teman, seperti biasa, kita lihat dahulu bagaimanakah energi dia saat ini, seseorang yang menganggap kamu segala-galanya buat si dia. Bagaimanakah energi si dia saat ini, seseorang yang menganggap kamu segala-galanya buat si dia. Di sini kita ada card peace. Saya melihatkan seseorang ini pencinta kedamaian. Seseorang ini tidak suka keadaan yang bising-bising dan dia lebih menyukai kedamaian. Yang jelek tentang orang ini ialah satu teman-teman. Jika dia suka atau tidak sukakan sesuatu, dia tidak akan memberitahu kamu. Contoh teman-teman ya, jika ada sesuatu yang dia tidak senang, dia merasakan tidak senang atau tidak suka, dia hanya akan beredar pergi tanpa memberitahu kamu. So there is a good and bad things about being peaceful di sini teman-teman ya. Dia seseorang yang sangat sabar, sangat tenang dan tidak suka ribet-ribet. Dan apabila keadaan tidak menyenangkan, dia hanya akan beredar pergi. Dan saya juga menarik energi seperti orang ini kelihatan seperti datang dan pergi sesuka hatinya. Baik teman-teman, kita akan lihatkan dengan lebih jauh di sini. Di sini kita ada imagine. Wah, orang ini sepertinya mempunyai imajinasi yang baik ya. Saya melihatkan dia seseorang yang sering berimajinasi, mempunyai imajinasi yang kreatif, seseorang yang sangat kreatif. Dan kelihatan seperti jika seseorang ini sering berimajinasi, ini menunjukkan dengan jelas orang ini mungkin sering bersendirian. Kerana seseorang yang sangat suka berimajinasi ini dengan jelas menunjukkan mungkin dia seseorang penyendiri begitu ya, suka bersendirian dan apabila mempunyai masa dia akan berimajinasi. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Di sini kita ada the tribe. Saya melihatkan bersama dengan kamu, orang ini seperti walaupun ada perbezaan antara kamu dengan dia, dia seolah-olah seperti cuba menyesuaikan dirinya keluar daripada zona nyaman si dia dan cuba beradaptasi dengan kamu. Dia seperti seseorang yang sangat sesuai ataupun sangat pandai menyesuaikan dirinya mengikut keadaan. Dan saya melihatkan dengan kamu khususnya ya teman-teman, dia keluar daripada zona nyaman si dia hanya untuk beradaptasi dengan kamu. Ini menunjukkan apa teman-teman? Ini menunjukkan perasaan dia yang sangat dalam dengan kamu sehingga dia sanggup keluar ya daripada the tribe, daripada kelompok kebiasaan dia hanya untuk beradaptasi, menyesuaikan diri dengan kamu. Dan sepertinya dia sangat pandai mengikuti alur dan sangat pandai menyesuaikan dirinya dengan keadaan. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi di sini. Clean it up. Wow, baru-baru ini sepertinya orang ini menjauhkan dirinya daripada orang-orang yang toksik, daripada berfikiran negatif,
seolah-olah dia menemukan pencerahan dirinya akhir-akhir ini, dan dia banyak cuba bersikap positif dan cuba membuangkan segala-galanya yang negatif di fikiran dia. Juga jika dia merasakan ada sesuatu yang toksik ataupun negatif di dalam hubungan ini, contoh teman-teman ya, mungkin dia merasakan hubungan ini tidak akan ke mana ataupun akan tidak ada kebaikan bersama antara kamu dan dia, saya lebih merasakan orang ini sudah cuba menghindar atau mendiamkan diri. Lebih banyak kepada mendiamkan diri, tidak begitu banyak berinteraksi dengan kamu. Itu yang saya tangkap dengan jelas di sini ya. Seolah-olah dia mulai menyedari bahawa mungkin keadaan ini tidak akan baik jika diteruskan. Maka saya melihatkan orang ini mungkin sudah cuba mendiamkan dirinya. Baik, kita akan lihat dengan lebih jelas. Di sini kita ada to the sea. Saya melihatkan orang ini mungkin beberapa di antara kamu long distance relationship, agak berjarak dengan orang ini, keberadaan yang jauh, dan juga saya juga merasakan orang ini sangat menyukai air, atau mungkin beberapa di antara dia tinggal berhampiran dengan laut. Sangat menyukai air, sangat menyukai ketenangan laut, sungai dan sebagainya, dan dia mungkin juga sangat menyukai berenang ya. Sangat suka berenang teman-teman. Mungkin dia perenang yang sangat baik, boleh berenang dengan baik, dan dia sangat suka teman-teman pergi ke tempat-tempat seperti ini untuk bersendirian, menyendiri. Dan saya juga melihatkan daripada gambar ini ya teman-teman ya, keadaan sekarang, walaupun ini menunjukkan laut ya, satu sampan kecil, ada seseorang di atasnya sedang bersendirian, menunjukkan kekosongan jiwa dia. Dengan jelas di sini ya, saya merasakan orang ini sedang kesepian, kesunyian. Mungkin dia ingin bersendirian dahulu, begitu teman-teman ya. No place like home. Orang ini juga merupakan orang rumahan teman-teman. Saya dapat merasakan sama ada dia cewek ataupun cowok, orang ini pandai menjaga rumah. Sama ada cewek ataupun cowok, dia pandai menjaga rumah teman-teman. Jika diberikan tanggungjawab untuk menjaga rumah, tidak kira lah ya sama ada dia seorang pria, dia akan menjaga rumah dengan baik. Kemana pun dia pergi teman-teman, orang ini pasti akan pulang ke rumah. Orang rumahan ya. Contoh ni teman-teman, mungkin dia keluar menghabiskan masa bersama rakan-rakan, keluar sehingga lewat malam. Walaupun sudah lewat, dia pasti akan pulang. Dia pasti akan pulang ke rumahnya. Orang rumahan ya. Dan saya melihatkan dia sangat pandai menjaga rumah, mengemas rumah. Tidak kiralah sama ada dia cewek ataupun cowok di sini, sama ada seorang lelaki ataupun wanita. Baik, bottom of the deck, a leg up. Sebenarnya teman-teman, orang ini apabila dia membuka mulut, dia akan mendapatkan bantuan. Ramai yang akan membantu si dia jika dia perlukan bantuan. Tetapi saya lebih melihatkan daripada kad ini, seolah-olah orang ini keegoannya luar biasa. Bukan saja terhadap perhubungan, tetapi memang karakteristik dia seperti itu. Walaupun dengan orang-orang sekelilingnya, dengan jiran-jirannya, dengan rakan-rakannya yang lain, yang sama jenis ya, maksud saya mungkin dengan the same community, neighborhood, orang-orang jiran-jirannya ataupun sanak saudaranya, dia memang mempunyai sikap keegoan yang luar biasa. Jika dia meminta bantuan, akan ada yang membantu. Dan ada saat-saat dia memang memerlukan bantuan dan dia seharusnya membuka mulut untuk meminta bantuan. Tapi daripada kad ini saya lihatkan orang ini seperti mahu melakukan segala sesuatu tanpa meminta bantuan orang lain. Ya teman-teman, kedengaran sangat pelik, tetapi saya tidak tahu mengapa ya, walaupun di sini kita lihatkan ya, a leg up. Akan ada bantuan untuk si dia. Tetapi saya lebih melihatkan orang ini tidak mahu meminta bantuan kerana keegoan yang luar biasa. Dia lebih suka bersendirian, melakukan apa-apa sendirian ya. Tidak, walaupun ada yang ingin membantu si dia, dia lebih suka bertindak sesuatu itu sendirian tanpa mendapatkan bantuan orang lain. Seolah-olah dia, oh it's okay, saya mampu melakukannya sendiri. Begitu karakteristik orang ini. Dan daripada kad-kad yang terbuka di sini sangat jelas menunjukkan dia seorang yang suka menyendiri. Sama ada dia mempunyai pasangan ataupun masih jomblo, dia seorang yang sangat suka isolasi. Suka menjauhkan diri daripada orang ramai. Hanya sekali-sekala teman-teman dia akan keluar ya. Mungkin keluar bertemu dengan rakan-rakannya. Tetapi kebanyakannya dia akan menyendiri. Begitu teman-teman. Ya, orang yang sangat pelik ya. Baik teman-teman, kita akan lihatkan
Apakah yang membuatkan dia merasakan kamu adalah segala-galanya untuk si dia? Pasti ada sesuatu yang mendorong ya perasaan sehingga membuatkan dia merasakan kamu adalah segala-galanya buat si dia. Dan kita akan cari tahu. Walaupun di sini kelihatan seperti saya tidak tahu bagaimana teman-teman untuk menerangkannya. Mungkin ada hubungan yang terjedah dan sebagainya. Tetapi apakah yang membuatkan dia merasakan kamu adalah segala-galanya buat si dia? Dan kita akan cari tahu teman-teman ya. Kita lihatkan kepada, kita tumpukan perhatian kita kepada perasaan dia ke kamu saat ini. Wah, banyak kad yang terlompat. Saya juga melihatkan energi seperti pada awalnya teman-teman, orang ni agak kurang selesa dengan kamu. Dia seperti mempunyai sikap yang agak pemalu. Ya begitu ya teman-teman ya. Dia agak pemalu, tetapi seiring berjalannya waktu, kamu seperti berjaya mengembalikan kenyamanan, keselesaan kepada dia dan secara perlahan-lahan dia mulai selesa dengan kamu di sini. Dan untuk dia bersikap terbuka juga akan memakan waktu. Dan saya merasakan ada beberapa di antara dia yang mungkin sudah lama berkenalan dengan kamu, mungkin dalam setahun, 2 tahun ke atas. Dia masih lagi tidak bersikap terbuka secara keseluruhan. Itu yang saya tarik daripada kad-kad yang terbuka di sini. Seolah-olah mengambil masa ya untuk lebih terbuka kepada kamu. Wow. Teman-teman, perasaan dia ke kamu saat ini ya. Teman-teman, jika kamu tidak pernah berhubungan fisik dengan orang ini, saya melihatkan dia sering berimajinasi, mengucup bibir kamu ya. Kamu perhatikan saja, mungkin kamu pernah mengalami pengalaman ini ya. Apabila berbicara, bertemu dengan dia, untuk kamu yang pernah bertemu, mungkin orang ini sering memandang ke arah bibir kamu. Jika dia tidak membuatkan seperti it's not obvious ya, pandangan itu mungkin tidak ketara. Mungkin kamu juga boleh menangkap dari pergerakan matanya ya. Saya melihatkan orang ini sangat suka berimajinasi. Untuk kamu yang tidak pernah berhubungan fisik di sini, dia selalu berimajinasi yang dia memberikan kamu sebuah ciuman, begitu ya teman-teman. Dan untuk kamu dengan dia yang pernah ada hubungan fisik ya teman-teman ya, orang ini sangat merindukan ya, ingin seperti would like to kiss you right now, dan sangat menginginkan sebuah ciuman dari kamu. Wow, kamu berdiri dengan seseorang yang sangat self-confident ya, mempunyai keyakinan diri yang luar biasa. Dia sangat yakin dengan apa pun yang dia lakukan, dan walaupun ada orang yang sekelilingnya yang kurang senang ya dengan cara si dia ini, tetapi ini tidak mematahkan semangat dia. Dia seolah-olah mempercayai apa yang dia lakukan itu benar, apa yang ditunjukkan itu betul. Dia merasakan ketegasan dia itu adalah benar. Dan dia mempunyai keyakinan diri yang sangat tinggi. Dan saya juga melihat dia sangat tertarik kepada kamu kerana dia juga melihat ya, mungkin beberapa di antara kamu juga mempunyai sedikit sikap pemalu, dan dia menyadari itu. Tetapi dia juga dapat melihat kamu juga seperti dia. Kamu juga mempunyai keyakinan diri yang very good ya, yang luar biasa. Ini sangat menarik hati si dia. Kita lihat lagi teman-teman. Wow, teman-teman, di sini ada soulmate. Saya rasa 3 kad di sini telah menunjukkan dengan kuat ya kenapa dia merasakan kamu adalah segala-galanya untuk dia. Dia merasakan apabila berkenalan ataupun mengenali kamu ya, di tahap pendekatan, apapun itu, dia sudah merasakan di dalam hati si dia, kamu sebenarnya adalah belahan jiwa. Saya tidak tahu mengapa saya menangkap energi seperti orang ini tidak mahu mengakui ini, tetapi dia menyadari kamu sangat memahami dia, seperti tidak ada orang lain yang lebih memahami dia jika dibanding dengan diri kamu. Kamu sangat bersabar dengan kelakuan pelik si dia. Walaupun dia banyak mendiamkan diri, ya. Kalau suka datang, kalau tidak suka dia pergi. Tidak begitu terbuka, perangai yang agak pelik, tetapi kamu sangat memahami dia. Kamu lebih berjaya ya beradaptasi dengan kelakuan si dia jika dibandingkan kelakuan dia kepada kamu. Dan dia merasakan di dalam hatinya kamu adalah belahan jiwanya dia. Seolah-olah dia tidak mahu mengakui ini. Dia pernah mengenali kamu seolah-olah di kehidupan yang lepas. Dan dia agak takut untuk mengakui ini. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Saya juga dapat merasakan daripada pembacaan hari ini, orang ini secara perlahan-lahan
Mungkin apa yang saya cakap ni akan kedengaran sedikit sedih ya teman-teman ya. Tetapi kita santai saja. Sebab hari ini saya melakukan fun reading. Kaulah segalanya untukku. Saya merasakan seperti jika kamu texting dia ataupun kamu WhatsApp si dia, dia akan membalas chat kamu. Of course, dia akan membalas. Dia tidak akan memblokir kamu. Tetapi saya menangkap energi seperti perlahan-lahan dia memberikan kamu satu signal yang dia ingin pergi meninggalkan kamu dan dia tidak mahu kamu menaruh harapan kepada dia. Dia seperti cuba berusaha untuk menawarkan hati kamu, begitu teman-teman. I'm not sure whether I'm making any sense at all, tetapi itu energi yang saya tangkap hari ini. Dia seperti, walaupun dia merindukan kamu ya teman-teman, ya, merindukan sebuah ciuman, menyukai keyakinan diri kamu, merasakan kamu adalah soulmate si dia, merasakan kamu ini adalah rumah ya, tempat yang paling nyaman untuk si dia. Tetapi perlahan-lahan dia seolah-olah ingin menawarkan hati kamu. Dia berusaha membuatkan kamu tawar hati dengan dia, tetapi dengan cara yang tidak begitu menonjol teman-teman. Cara yang perlahan, tetapi sebenarnya kamu sedar apa yang dia lakukan. Dia seolah-olah sedikit demi sedikit menarik diri dari kamu, supaya kamu tidak begitu, bukannya kamu menuntut teman-teman, tetapi dia tidak mahu memberikan kamu seperti memberikan kamu sebuah harapan palsu begitu. Dan dia tidak mahu itu terjadi ya. Dia tidak mahu kamu berharap dengan dia. Orang ini teman-teman ya, ada kalanya ada sense of insecurity. Ada kalanya bila dia sedang depresi atau dihadapkan dengan satu anxiety, dia merasakan dirinya seolah-olah tidak berguna. Saya tidak tahu mengapa ya. Sebenarnya kalau dilihatkan melalui taburan kad, dia seorang yang berkeyakinan diri. Tetapi apabila dihadapkan dalam sebuah keadaan depression, mungkin sedih, kesepian, dia mula merasakan seolah-olah dirinya tidak berguna. Dan apabila dia merasakan di titik terendahnya si dia tidak mahu melibatkan kamu. Kerana dia merasakan kamu adalah segala-galanya untuk dia dan dia tidak mahu membebankan kamu. Saya menarik energi seperti itu teman-teman. Baik, kita lihat lagi ya. Observant. Teman-teman, sama ada orang ini dekat dengan kamu ataupun keberadaan yang jauh ya. Percaya atau tidak, orang ini seperti memata-matai kamu. Walaupun dari kejauhan, tidak melihat dengan mata kasar si dia memerhatikan kamu. Seolah-olah dia ada psychic ability yang boleh mengobservasi kamu. Dia boleh observe kamu daripada kejauhan. Boleh memerhati kamu seperti satu teropong teman-teman. Dia boleh melihat, boleh merasakan pergerakan, apa yang sedang kamu fikirkan, apa yang kamu lakukan. Seperti segala-galanya diperhati, seperti memata-matai kamu. Walaupun sering berjauhan ya, I'm talking about jarak here teman-teman. Berjarak melalui hati ataupun keberadaan yang jauh, orang ini seperti mempunyai psychic ability to sense ya, apa yang sedang kamu lalui. Begini teman-teman, saya bagi contoh yang lebih senang. Jika beberapa di antara kamu contoh merasa lelah dan ingin menghindar dia, atau mungkin take a break dahulu, lepaskan dahulu koneksi ini, dia dapat merasakan itu. Jika kamu bertindak ada perasaan marah, dia juga dapat merasakan itu. Jika kamu merajuk, dia juga boleh menangkap energi itu teman-teman. Maka apabila dia boleh sense segala energi yang kamu keluarkan, orang ini begitu pasti, begitu percaya, begitu yakin kamu adalah segala-galanya untuk dia. Kerana jika kamu bukan soulmate dia di sini, maka kad soulmate ini akan tidak terbuka dan dia tidak akan dapat merasa segala-galanya yang sedang kamu lalui. Dan saya tidak tahu mengapa dia cuba teman-teman secara perlahan-lahan ingin tawarkan hati kamu. Saya tidak menyebut perkataan dia ingin melukakan kamu. Dia cuma ingin kamu tawar hati dengan dia. Dan dia sedang melakukan itu. I don't know why. Saya menangkap energi yang begitu pelik hari ini teman-teman ya. Wisdom, wow. Orang ini melihatkan kamu teman-teman ya. Dia melihatkan kamu matching wisdomnya si dia. Dia seperti akhirnya bertemu seseorang yang boleh match ya, level up dengan kebijaksanaan si dia. Apabila dia mencabar kamu secara intelektual, kamu berjaya sampai ke tahap kebijaksanaan dia.
Dia melihat kamu kepada kamu seperti seorang gadis yang sangat bijaksana atau seorang pria, ya, seorang cowok yang sangat bijaksana. Dan kerana terlalu banyak memenuhi kriteria si dia, maka orang ini seperti saya katakan tadi, perlahan-lahan ingin kamu tawar hati dengan dia. Dia melakukan ini, ya, dengan mungkin tidak menghubungi kamu, mendiamkan kamu, menghindar, menjauhkan diri, silent treatment. Dia seolah-olah ingin buat kamu bencikan dia. Itu perkataan yang paling tepat. Saya tidak tahu, teman-teman. Saya cuma menarik energi seperti ada kalanya dia merasakan dia seperti tidak berguna, teman-teman. Saya tidak tahu, ya, sama ada dia sedang depresi, sedang anxiety, atau orang ini memang betul-betul memerlukan rawatan, ya. Mungkin dia sedang mengalami depression yang memang memerlukan rawatan seseorang. Tetapi kerana gengsinya yang luar biasa, orang lain ingin membantu dia. Ramai orang di sekeliling ingin membantu dia. Tetapi dia tidak mahu menerima bantuan itu. Dia mahu melakukan segala sesuatu seorang diri. Seperti dia kata, tidak perlu membantu. Saya mampu melakukan ini. Saya mampu melakukan itu. Teman-teman, sehinggalah saat ini, ya, seseorang yang menganggap kamu segala-galanya untuk dia, mempunyai kegairahan terhadap diri kamu. Dia masih mempunyai kegairahan sehinggalah saat ini. Kita lihat lagi, teman-teman, ya. Wow, manipulatif. Teman-teman, orang ini sepertinya memang sangat pelik, teman-teman, ya. Walaupun dia berusaha untuk melepaskan kamu di sini, ada kalanya merasakan sayang. Sudah pasti, teman-teman, apabila dia merasakan sayang, dia akan menggunakan energi seperti ini, ya. Apabila dia merindukan kamu, dia akan cuba manipulasi, seperti tarik hulur, ya. Ingin melepaskan, kemudiannya tarik balik, begitu. Mungkin dia masih dalam proses untuk melepaskan kamu. Cara terbaik yang dia merasakan lebih efektif ialah dengan cara membuatkan kamu tawar hati dengan dia. Dia seperti tidak mahu membenci kamu dahulu. Dia ingin kamu yang membencikan dirinya dahulu, supaya dia tidak merasa bersalah. Teman-teman, kamu jelas, ya, apa yang saya ingin sampaikan? Kerana hari ini saya menangkap energi yang begitu pelik, saya sendiri tidak tahu bagaimana untuk kamu lihat, teman-teman. Bottom of the deck di sini. Mempunyai keegoan yang luar biasa, bukan saja terhadap hubungan, ya, dalam percintaan, tetapi dia memang orang yang ego. Bukan saja dengan lawan jenis, dengan kawan-kawannya, dengan sanak saudara, keluarganya, dia juga begitu. Ramai yang ingin membantu dia, tetapi dia akan menolak. Kerana secara alami dia memang begitu karakteristik orang ini. Dan saya merasakan, teman-teman, ya, the keyword, ya, yang perlu kamu ambil perhatian dalam pembacaan hari ini, orang ini secara perlahan-lahan ingin membuat kamu membencinya. Dia ingin membuat kamu seperti melupakan dia. Dia ingin kamu give up on him or on her. Dia ingin kamu seperti berputus asa. Jangan lagi menaruh harapan, berharap agar dia akan menjalankan satu hubungan yang baik dengan kamu. Seolah-olah dia tidak yakin, tidak dapat memberikan kebahagiaan itu kepada kamu, ya. Dia merasakan dia tidak dapat memberikan kebahagiaan itu kepada kamu, teman-teman. Maka dia seolah-olah menghindar, mendiamkan diri. Orang ini kurang bicara, tetapi mempunyai imajinasi yang luar biasa. Dia sebenarnya orang yang sangat kreatif, orang rumahan. Sangat pandai menjaga rumah, ya, jika dia adalah seorang cowok. Kita tahu semua cewek pandai menjaga rumah, teman-teman, ya. Kebanyakan cewek secara alami pandai menjaga rumah. Tetapi dia seorang cowok, teman-teman. Dia orang rumahan, dia suka mengemas rumah, menjaga rumah dengan baik, bertanggungjawab. Ada sisi-sisi feminin, walaupun dia sebenarnya ada defined masculine. Saya menangkap itu tanpa membukakan. Tetapi ada sifat lemah lembut dari orang ini. Setakat ini, teman-teman, saya harap kamu dapat kaitkan energi kamu dengan seseorang. Jika kamu tidak dapat kaitkan, teman-teman, jangan frustasi. Maksudnya pembacaan hari ini mungkin bukan untuk kamu atau tidak berpihak dengan kamu. Kita lihatkan, teman-teman. Apakah pesanan-pesanan penting yang harus kamu dengarkan mengenai hubungan ini? Kerana kamu lihat, teman-teman, ya, kamu sudah melihatkan energi, ciri-ciri dia. Dan kamu juga telah melihatkan mengapa dia menganggap kamu sebagai dunianya si dia. Mengapakah kamu segala-galanya untuk dia? Kerana di sini kamu dengan dia adalah soulmate. Dia sangat tertarik secara fizikal, intelektual dengan kamu. Dia merasakan sangat bergairah dengan kamu sehingga terpaksa ada kalanya menggunakan manipulasi untuk mengikat kamu, walaupun ada sisi untuk melepaskan. Secara garis kasar,
Kamu sudah melihat mengapa kamu adalah dunianya si dia. Saya rasa lebih penting untuk kita lihatkan kepada pesanan-pesanan apa yang harus kamu dengarkan mengenai hubungan ini, yang juga mungkin akan dikaitkan mengapa kamu adalah segala-galanya untuk dia, dan apakah pesanan-pesanan yang akan keluar dalam pembacaan hari ini terhadap hubungan ini. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Okey, di sini kita ada The Sun. Saya akan buka semua kad dahulu. Kita ada Justice. Di sini kita ada Wheel of Fortune. Wow, semua major arcana ya. Teman-teman, sepertinya ya daripada 3 major arcana yang terbuka di sini, saya dapat melihatkan dengan jelas ya, kamu dengan dia ada ikatan takdir. Daripada Justice dan Wheel of Fortune saja telah menguatkan ini. Ada ikatan takdir antara kamu dengan dia di sini. Dan saya pasti ya beberapa di antara kamu mungkin tidak menyukai ini. Di sini kita ada Ten of Cups yang menunjukkan koneksi yang sangat kuat. Seperti alam semesta ingin kamu mendengarkan pesanan-pesanan ini. Mengapa secara otomatis orang ini menganggap kamu adalah segala-galanya untuk dia? Kerana tanpa kamu, tanpa dia sedari, seperti di luar kawalan kamu, di luar kawalan dia, alam semesta menghantar pesanan-pesanan ini supaya kamu lebih memahami mengapa terjadi seperti ini dalam hubungan ini. Saya melihatkan ada ikatan takdir yang sangat kuat antara kamu dengan dia. Dan saya juga melihat ya daripada segi perasaan ya, kamu dengan dia saling terhubung teman-teman. Sama ada long distance relationship, berjauhan antara satu sama lain, atau berjarak dari segi hati, senantiasa terhubung. Apatah lagi keluarlah Ten of Cups yang menunjukkan koneksi yang kuat, koneksi batin antara satu sama lain di sini. Beberapa di antara kamu ya teman-teman ya, saya merasakan berdealing dengan seseorang. Jika hubungan ini memungkinkan, meaning it's not a forbidden love, bukan cinta terlarang, mungkin sedikit rintangan, halangan, mungkin tidak dapat dukungan ya orang lain, tetapi perhubungan ini memungkinkan untuk ke jenjang komitmen. Saya melihatkan apabila keluarnya major arcana dengan begitu banyak di sini, termasuklah the moon di sini teman-teman ya, saya merasakan orang ini ada keinginan untuk bernikah dengan kamu. Dia mempunyai keinginan yang sangat kuat untuk bernikah dengan kamu di sini, untuk memberikan kamu sebuah ikatan. Teman-teman, nasib baik saya melakukan readingan ini di waktu pagi teman-teman ya. Saya amat menyukai tarot card ini kerana warna-warnanya sangat terang. Saya pernah beritahu ini ya dalam pembacaan saya yang lain. Tetapi apabila saya mendapat card ini ya teman-teman ya, saya tidak tahu mengapa ya. Kamu tidak perlukan tarot reader untuk interpret ya, untuk membacakan kad ini teman-teman. Maaf ya teman-teman ya, saya hanya ingin sharing ya. Ini adalah kad The Moon teman-teman. Orang yang mereka cipta kad tarot card ini ya boleh saja meletakkan sebuah bulan, jembatan ini sudah mencukupi teman-teman ya. Tetapi kamu lihat ya di sini gambar ini sangat, pada saya teman-teman ya, tidak perlu melihat daripada sudut yang berbeza. Kamu lihat saja pada gambar ini ya. Kalau saya membacakan pembacaan ini atau membuat readingan ini di waktu malam teman-teman, saya rasa agak takut teman-teman. Saya melihat teman-teman tidak ubah ya seperti seorang kuntilanak yang sedang menyeberangi jembatan ini di waktu malam teman-teman. Nasib baik saya membuat pembacaan ini di waktu pagi ya teman-teman ya. Saya every time I look at this card teman-teman, saya akan rasa takut. Boleh saja meletak apa-apa gambar di sini untuk melambangkan card The Moon ini ya. Tetapi kamu lihat teman-teman, seorang gadis yang berambut panjang seperti ini tidak ubah seperti seorang kuntilanak yang sedang menyeberangi jembatan ini di waktu malam. Wow, teman-teman, bulu roma saya naik teman-teman. Saya ini penakut orangnya. Baik teman-teman, berbalik kepada cerita kita teman-teman. Maaf ya, saya merasakan orang ini teman-teman, dia memang seorang lone wolf, seorang yang suka bersendirian. Saat ini kamu bukan hanya segala-galanya untuk si dia. Apabila keluar kad ini teman-teman ya, seseorang ini sangat merindukan kamu dengan jelas. Saya juga dapat menarik energi saling merindukan satu sama lain. Tetapi orang ini banyak menyembunyikan segala sesuatu daripada kamu. Dia sering memikirkan kamu sehingga terbawa-bawa ke dalam mimpi, dan juga ada ketakutan, ada kekaburan, ketidakyakinan daripada orang ini. Seperti energi yang saya tangkap tadi ya, mungkin ada beberapa di antara dia secara serius teman-teman ya, mungkin ada masalah depression yang perlu makan ubat teman-teman. I'm not joking.
Beberapa di antara dia di sini jika dihadapkan kepada sebuah depression, ya, orang ini jika tidak makan ubat, dia merasakan seolah-olah dirinya tidak berguna. Maka ada sisi ingin melepaskan kamu. Saya melihatkan banyak sisi-sisi gelap si dia yang kamu tidak ketahui. Walaupun mungkin ada beberapa di antara kamu yang mengenali dia 1-2 tahun. Tetapi itu tidak menunjukkan ataupun tidak menunjukkan yang kamu sebenarnya mengenali orang ini. Kerana di sini dengan jelas menunjukkan dia banyak menyembunyikan hal-hal daripada kamu, baik ataupun buruk, disembunyikan oleh dia. Dan di sini kamu lihat ya, kita ada the Sun, Justice, the Wheel of Fortune, dan kini kita ada the Moon yang menunjukkan banyak terbukanya major arcana di sini. Walaupun ada masalah seperti ini ya, mungkin tidak semua, segelintir daripada dia teman-teman ya, yang maksud saya yang mempunyai masalah depresi tadi. Saya merasakan teman-teman orang ini seperti walaupun mempunyai keinginan yang kuat untuk bernikah dengan kamu, tetapi secara perlahan-lahan cuba buat kamu tawar hati dengan dia. Banyak yang dia sembunyikan daripada kamu di sini. Beberapa di antara kamu di sini berhubungan dengan pasangan orang ya teman-teman. Ten of Cups juga menunjukkan sama ada kamu sudah berpasangan ataupun dia sudah berpasangan. Kamu faham ya, saya tidak perlu ulangi. Okey teman-teman, kita lihat lagi dengan lebih jauh. Ada yang sudah berpasangan di sini. Baik, Ten of Wands, wow. Orang ini bukan saja mempunyai kekaburan, kegalauan, kerisauan, kebingungan, ketakutan. Saya juga melihat seperti ada kalanya, saya tidak tahu teman-teman ya, apa yang sedang berlaku di fikiran orang ini yang sangat sukar untuk kamu tebak. Apabila keluar dekat the Moon, the Wheel of Fortune ya, saya boleh pastikan kamu sangat sukar menebak karakteristik orang ini. Dia sering berubah-ubah dan banyak yang disembunyikan. Dan saya menangkap energi orang ini secara alami ya, maksudnya dari zaman kecilnya sehinggalah dia dewasa. Tidak kiralah umurnya 30-an, 40-an, 50-an, 60, awal 60. Dia memang dari kecil teman-teman suka merahsiakan segala sesuatu. Dan saya merasakan orang ini sangat rapat dengan sosok ibunya. Sama ada ibunya masih ada ataupun ibu telah pergi meninggalkan. Dia sangat rapat dengan sosok ibunya teman-teman. Saya menangkap energi itu di pembacaan hari ini. Dan dari kecil lagi dia sudah terbiasa dengan segala sesuatu itu akan dirahsiakan. Maka bila dia berhadapan dengan hubungan dengan kamu ataupun hubungannya dengan percintaan di masa lalu, saya juga merasakan frustasi yang sama daripada teman-teman wanitanya yang sebelum ini atau teman-teman lelakinya yang sebelum ini. Dia memang sukar untuk kamu tebak, bersikap misterius, perahsia. Yang penting dirahsiakan, yang tidak penting juga dia rahsiakan. Dan kamu merasakan agak pelik apabila kamu berhadapan dengan dia. Ada kalanya orang ini seperti, saya menangkap energi ya, seseorang yang menganggap kamu adalah segala-galanya untuk dia. Dia seperti mata si dia ini kadang-kadang tidak mahu tertumpu kepada kamu. Seperti ada ketakutan untuk melihat ke mata kamu apabila berbicara. Dan kamu menangkap yang mungkin dia cuba berbohong, cuba manipulasi. Tapi saya juga menangkap, yes, normally tanda-tanda orang tidak begitu menumpu ya, fokus kepada mata kamu itu memang menunjukkan ada sesuatu yang dia rahsiakan. Ada satu kegalauan fikiran yang sedang membuatkan dia galau atau sedang membuatkan dia risau. Tetapi saya lebih menangkap seperti gangguan yang seperti menutupi sebuah kebenaran, teman-teman. Maka ada kalanya kamu lihatkan, jika kamu pernah bertemu dengan orang ini ya, maaf teman-teman, jika kamu dapat melihat ke matanya, dia seolah-olah tidak mahu fokus ke mata kamu. Seperti ada satu ketakutan, I don't know. Tetapi dia seorang yang berkeyakinan diri teman-teman ya. Di sini kita ada Ten of Coins. Wow teman-teman, di sini kamu dapat banyak angka 10. Apakah orang ini tanggal lahirnya 10 hari bulan? Atau lahir di bulan 10, atau kamu yang lahir di bulan 10,
atau tanggal lahir kamu, ulang tahun kamu di bulan 10 atau 10 hari bulan, atau tanggal 1 di bulan 1 Januari, bulan 10, Libra, Capricorn, atau ada sesuatu yang berlaku di bulan Januari, bulan Oktober, ada yang berzodiak Capricorn, Libra, something like that. Dan juga saya melihatkan jika angka 10 ini sering keluar, ya, ini menunjukkan completion. Pada saya dengan jelas menunjukkan sebuah completion, penamatan. Maksudnya orang ini, dia pasti kamu memang segala-galanya untuk dia, tetapi dia tidak dapat bertindak. Walaupun ada beberapa yang perhubungan yang memungkinkannya, ada keinginan akan membawa kamu kepada sebuah pernikahan. Untuk yang tidak memungkinkan di sini, maksudnya hubungan ini bersegi-segi, orang ini pasti kamu adalah orang yang tepat, tetapi agak sukar untuk beradaptasi dalam hubungan ini. Maka apa yang dia lakukan, seperti saya katakan tadi, dia cuba membuat kamu tawar hati dengan dia. Dengan kadang-kalanya lambat membalas teks. Salah satu cara menunjukkan kurang minat. Sengaja dilakukan. Atau mungkin tidak mahu berjumpa, mengelak daripada berjumpa, menghindar, maksud saya daripada berjumpa. Mungkin tidak banyak mengabari kamu. Apabila kamu dengan dia mungkin berjumpa, dia hanya akan cepat-cepat pergi meninggalkan tempat itu. Saya bagi contoh ni teman-teman, ya. Dia sengaja melakukan itu supaya kamu tawar hati dengan dia. Teman-teman, sepatutnya, ya teman-teman, tema readingan hari ini adalah kaulah segalanya untukku. Tetapi dalam pembacaan terbuka kad-kad energi-energi seperti ini. Maka saya harus membacakan terus, ya teman-teman, ya. Kamu mendapat 10, ya, angka 10 ini 3 kali. Sama ada tanggal lahir 1 atau 10. Sangat kuat di sini. Sama ada orang ini ulang tahun di bulan Januari, di bulan Oktober, Libra, Capricorn, something like that. Atau tanggal 1. Kamu sesuaikan saja, ya. Tarikh-tarikh penting. Mungkin tarikh perpisahan, tarikh ulang tahun, tarikh pernikahan, tarikh perjumpaan, tarikh-tarikh dating yang penting. I don't know, but angka ini keluar banyak kali di sini. Baik teman-teman, kita lihatkan lagi. Wow, the star. Teman-teman, orang ini masih mengharapkan kamu. Walaupun dia cuba membuat kamu tawar hati di sini, tetapi dia masih mengharapkan kamu di sini dengan sangat-sangat jelas. Dia masih mengharapkan kamu, teman-teman. Dia masih bermimpi-mimpikan kamu. Walaupun dia tahu dia menyakiti kamu, menghampakan kamu, cuba membuat kamu tawar hati dan sebagainya, tetapi dengan kamu dia merasakan dia telah melakukan satu perkara yang baik, sehingga dia menerima karma baik dengan kehadiran kamu di dalam hidupnya. Dia dapat menyeimbangkan. Dengan kamu ada keseimbangan perasaan yang sangat kuat. Teman-teman, zodiak yang terbaca hari ini adalah kita ada Leo, Libra, Sagittarius, Pisces, Aquarius. Kita juga ada zodiak berelemen air, ya, Pisces, Cancer, Scorpio. Kita ada zodiak berelemen api, Aries, Leo, Sagittarius. Kita juga ada zodiak berelemen sebentar teman-teman, ya. Saya lihatkan lagi. Okey, itu saja saya rasa teman-teman. Saya akan buka lagi kad di sini. Bottom of the deck kita ada 10 of coins, 8 of wands, dan kita ada Ace of Swords. Okey teman-teman, hampir semua zodiak hadir hari ini. Di sini kita juga ada zodiak berelemen udara, Gemini, Libra, Aquarius. Zodiak berelemen tanah, Capricorn, Taurus, Virgo hadir. Tetapi zodiak yang paling kuat, kita ada Aquarius, kita ada Pisces, kita ada Libra, Sagittarius, Leo yang terkuat di sini. Baik teman-teman. Orang ini teman-teman, saya rasa kamu berhadapan dengan seseorang atau berdiri dengan seseorang yang mungkin, ya, beberapa di antara kamu di sini mempunyai anak atau dia mempunyai anak, dan walaupun sedemikian orang ini dapat mengimbangi perasaan dia dengan kamu dengan baik. Tetapi seperti saya katakan tadi, dia menganggap kamu adalah segala-galanya untuk dia. Tetapi ada percubaan-percubaan, ya, ingin membuat kamu tawar hati. Seperti sebelum dia meninggalkan kamu, lebih baik kamu meninggalkan dia. Ada kalanya dia merasakan dirinya begitu tidak berguna di sini. Ada sisi depresi yang seperti saya katakan tadi teman-teman, ya. Baik, di sini 2 of coins teman-teman. Orang ini jika mengambil keputusan, dia akan mengambil masa yang sangat lama. Keras kepala, cemburuan, posesif, dan dia cuba mengeimbangi
sesuatu ini dengan baik. Dia cuba seperti jika ingin memutuskan untuk pergi, dia akan putuskan dengan cara baik. Dan dia melakukan sesuatu itu walaupun dalam keadaan yang sebenarnya akan menyakitkan kamu dan dia. Tetapi dilakukan dengan secara tidak begitu ketara, teman-teman. Seperti ingin berpisah, tapi jangan menunjukkan sangat ketara, ya, berpisah dengan cara yang ketara. Dia tidak mahu cara yang begitu terkesan menyakitkan begitu. Dia membuatkan cara seperti reverse psychology, seolah-olah membuat kamu membenci dia secara perlahan-lahan, membuatkan kamu tawar hati, membuatkan kamu capek, kemudian kamu sendiri yang akan melepaskan. Begitu caranya, reverse psychology. Sebenarnya dia tidak mahu melepaskan kamu, ada sisi manipulasi di sini. Tetapi kerana dia tidak dapat melakukan itu, dia membuat kamu yang melakukan ini. Dan saya melihatkan dengan jelas, tindakan si dia ini ada beberapa yang tidak berjaya. Seperti cara dia ini backfire, teman-teman, ya. Rencana dia ini backfire. Baik, di sini kita ada 8 of Wands, teman-teman. Beberapa di antara kamu di sini yang tidak berkomunikasi, tidak mengabari satu sama lain, saya melihat ke depannya, orang ini mungkin akan bertindak untuk datang kepada kamu. Kerana apa cara dia lakukan pun tidak berkesan. Dia tidak dapat membuatkan kamu tawar hati, tapi kamu tidak membenci begitu. Maka saya merasakan akan ada berita ke depannya, ya. Kerana sehinggalah saat ini, teman-teman, orang ini daripada 8 of Wands ini, ya, saya melihatkannya, dia sangat jatuh cinta dengan kamu. Perasaan dia semakin hari semakin mendalam, semakin kuat walaupun dia cuba menafikan ini. Maka saya dapat melihatkan dengan jelas akan ada mendatangi kamu ke depannya. Dan akan ada sebuah penjelasan di sini, Ace of Swords. Kerana seolah-olah, ya, kamu dengan dia memiliki satu pemikiran yang sama. Dan apa pun dia cuba lakukan, ya, seolah-olah plan si dia ini, rencana si dia ini backfire. Saya merasakan begini, teman-teman. Dia sudah lama cuba membuat kamu tawar hati. Macam-macam yang dia lakukan di sini untuk membuat kamu membenci dia. Tetapi tidak berjaya. Kamu mungkin marah, mungkin capek, tapi kamu tidak membenci dia. Dan ini membuatkan dia begitu, wow, rencana ini tidak berjalan dengan baik. Kamu faham, ya, teman-teman, ya? Baik, teman-teman, saya telah membacakan pesanan-pesanan yang harus kamu dengarkan, ya, di dalam hubungan ini. Walaupun pembacaan hari ini bertemakan kaulah segalanya untukku, tetapi kadang-kadangnya, teman-teman, agak sukar, ya, teman-teman, ya, untuk tarot reader membuka sebuah tema dan kad-kad itu bersesuaian dengan temanya. Jujur ini, teman-teman, ya, jika bersesuaian dengan tema, it's just lucky. Kerana ini tidak dapat dirancang. You cannot plan a tema dengan pembacaan ataupun pembukaan kad-kad. That is sebenarnya impossible to do. Ya, sebagai tarot reader, saya tulus memberitahu ini, ya. We cannot plan. Baik, teman-teman, kamu telah melihatkan ciri-ciri dan energi si dia. Kita juga sudah melihatkan mengapa, ya, dia menganggap kamu segala-galanya untuk dia. Dan di sini juga ada pesanan-pesanan dari alam semesta yang menunjukkan dengan kuat yang sebenarnya kamu dengan dia ada ikatan takdir. Ada yang koneksi batin di sini. Sama ada kamu menyukai ini ataupun tidak, sering terkoneksi batin yang membuatkan orang ini sukar melepaskan kamu. Dan kita akan lihatkan, teman-teman, apakah rencana si dia ke depannya untuk kamu. Apakah yang dia harap. Dia sudah merencanakan ini, teman-teman. Dia sudah menghitungkan ini baik-baik. Membuat kamu berusaha, membuat kamu membenci si dia. Supaya kamu tawar hati dan kamu memutuskan untuk pergi. Dia ni pandai, teman-teman. Dia pandai. Dia tidak mahu memutuskan. Dia rather, ya, membuat kamu yang putuskan, begitu. Di sini, it is safe for you to love. Teman-teman, sepertinya orang ini juga agak berpasrah. Dan dia seolah-olah ingin kamu memiliki, berjumpa dengan orang baru, ya. Kerana kamu pantas dicintai, pantas disayangi. Dan dia merasakan kamu pantas mendapatkan yang terbaik di sini. Seolah-olah dia mendoakan yang terbaik untuk kamu. Ingin kamu bertemu dengan orang baru, orang lain, ya. Dan alam semesta juga mengatakan, it is safe for you to love. Tapi saya tidak tahu mengapa, teman-teman, ya. Saya menarik energi yang agak berbeza dari kad ini juga. Seolah-olah alam semesta juga menyatakan, walaupun keadaan seperti ini yang diberikan oleh orang ini, sebenarnya selamat untuk kamu mencintai dia. Saya tidak tahu, teman-teman. Mungkin saya salah. I don't know. Di sini kita ada reconciliation, ya. Kedamaian. Ingin berdamai.
Orang ini ingin berdamai dengan kamu, ingin kembali. Saya sudah menangkapnya daripada Eight of Wands tadi, yang menunjuknya tidak lama lagi teman-teman, saya rasa dia akan berusaha untuk bertemu dengan kamu. Ya, mungkin kerana dia merasakan rencana dia gagal untuk membuatkan kamu tawar hati kepada dia, dia akan mendatangi kamu. Wow, di sini ada honeymoon. Saya merasakan mungkin beberapa di antara kamu di sini akan keluar, ya, makan barang, bertemu, akan ada sebuah pertemuan dengan orang ini. Dan untuk kamu yang long distance relationship ke depannya teman-teman, sama ada bulan Oktober ini, bulan 10 ya, sekarang kita di bulan 9 September, ataupun tahun depan bulan Januari, mungkin orang ini akan mendatangi kamu. Akan ada satu kabar berita daripada dia, ya. Di sini ada children teman-teman. Hubungan ini sepertinya ada melibatkan penglibatan anak-anak. Mungkin masa bertemu nanti orang ini akan membawa anak-anaknya bertemu sekali dengan kamu, ataupun jika untuk kamu yang saling single, saya merasakan ada penglibatan anak-anak kecil. Maksud saya, mungkin kamu dengan dia, ya, sangat menyukai anak-anak kecil, atau akan ada perbicaraan mengenai anak-anak di sini. Mungkin merancang masa depan bersama, ya, ingin mempunyai anak bersama. Begitu teman-teman. Kita lihatkan apakah yang akan terjadi di waktu dekat ini ke depannya. Apakah yang ingin dia wujudkan atau diharapkan oleh si dia. Wow, kamu dapat kad kisses ini 2 kali teman-teman. Orang ini benar-benar ingin memberikan kamu sebuah ciuman, ya. Untuk kamu yang tidak pernah berhubungan fisik, dia ingin mencium kamu. Untuk kamu yang pernah berhubungan fisik, dia ingin mencium kamu. Wow, the butterfly. Relationship evolving to the next level, ya teman-teman. Seperti ada pembaikan, akan ada pertumbuhan, pergerakan yang baik ke depannya dalam hubungan ini. Keys on ring. Teman-teman, saat ini saya melihatkan, ya, kamu tidak menutup option. Ada beberapa di antara kamu bertindak, ya, mungkin berjaya, sedikit sebanyak berjaya, termakan dengan cara si dia. Ingin membuatkan kamu tawar hati, kamu keluar, berjumpa dengan orang lain. Dia juga begitu. Tetapi saya merasakan walaupun dia jumpa orang lain, kamu jumpa orang lain, di sini menjelaskan dengan jelas, kamu dengan dia saling terkoneksi. Maka keys on ring ini, ya, menunjukkan apa teman-teman? Walaupun kamu dengan dia tidak ada ikatan, tapi saling terkoneksi. Sehinggalah saat ini masih saling terkoneksi. Dan saya juga melihatkan kunci-kunci ini akan membuka banyak pintu ke depannya. Relationship evolving, ya. Baik, The Grim Reaper. Beberapa di antara kamu yang sudah tidak tahan lagi dengan sikap si dia ini, sudah memutuskan hubungan ini dengan dia. Tetapi masih melihatkan kepada pembacaan ini, mendengarkan kepada readingan ini. Kenapa teman-teman? Tanya diri kamu. Kerana kamu masih terkoneksi dengan dia. Orang ini seolah-olah mengganggu fikiran kamu. Sekali-sekala dia akan masuk ke dalam fikiran bawah sedar kamu. Maka kamu masih mendengarkan kepada pembacaan ini. Kerana dengan jelas di sini menunjukkan ada beberapa di antara kamu yang sudah berpisah. Tetapi topik ini tidak menutup, ya, kepada hubungan yang masih berjalan ataupun hubungan yang sudah berpisah. Temanya adalah siapakah yang menganggap kamu segala-galanya untuk si dia. Mungkin ini energi mantan yang baru menyedari kamu adalah segala-galanya untuk si dia. Baik teman-teman, kita lihatkan lagi, ya. Bottom of the deck di sini kita ada wow. Kamu lihat, ya, bottom of the deck. I like you. Orang ini yang sebelum ini tidak menyukai kamu, kini menyedari dia menyukai kamu. Perasaan ini bukan saja setakat itu, ya, setakat perpisahan. Baik teman-teman, saya akan bukakan beberapa pesanan di sini yang mungkin kamu ingin dengarkan. Kita dengarkan saja teman-teman, ya. Pesanan-pesanan daripada seseorang yang menganggap kamu adalah segala-galanya buat si dia. Apakah pesanan-pesanan dari hatinya saat ini? Di sini I replay our conversation over and over. Wow teman-teman, orang ini juga merindukan, ya, komunikasi kamu dengan dia, dan dia sering memainkan tutur kata kamu dengan dia di sini berkali-kali, ya. I knew exactly what I was doing. Kamu tengok dengan jelas teman-teman. Orang ini memang sudah menghitungkan ini, ya. Dia mengetahui, dia sedar apa yang sedang dia lakukan. Orang ini sebenarnya teman-teman sangat bijaksana. Dia sengaja membuatkan kamu sakit hati dengan dia, supaya kamu yang tinggalkan koneksi ini.
Kerana ada kalanya seperti saya katakan tadi, ada sisi depresi, merasakan dia tidak berguna, tidak pantas memiliki kamu. Sebenarnya keadaan ini menyedihkan dia, teman-teman. Dia perlukan bantuan. Ramai yang ingin membantu, tetapi gengsinya yang luar biasa, orang ini tidak mahu menerima sebarang bantuan. Maka kesepian si dia, kesunyian jiwa si dia memburukkan lagi keadaan dia, teman-teman, sebenarnya. Being alone is not good for this person sebenarnya, teman-teman, ya. Tetapi kamu tengok dia mengakui, I knew exactly what I was doing. Dia sebenarnya sengaja menawarkan, membuatkan hati kamu tawar, ya, supaya kamu tawar hati, give up dengan dia di sini. Seperti ingin memutuskan, dia tidak tahu bagaimanakah untuk membuatkan kamu melepaskan harapan, berhenti mengharap daripada dia. Tetapi ada sisi ingin mengikat. Walaupun tidak mahu memberikan kamu harapan itu, dia ingin mengikat. Teman-teman, seperti sedikit psikopat ya di sini ya, teman-teman, ya. Ada sesuatu yang tidak betul dengan cara orang ini berfikir, atau I simply don't understand orang ini, teman-teman. Mungkin kamu lebih memahami ya apa yang saya cuba katakan di sini. Mungkin kamu lebih mengenali orang ini dengan baik. Kerana saya hanyalah seorang tarot reader yang membacakan energi-energi yang terbaca. I wish things could be different. Kamu lihat ya, orang yang suka seperti Wheel of Fortune. Sebentar begini, sebentar begitu, berputar-putar. Ada kalanya dia berharap keadaan lebih jauh berbeza ya. Keadaan lebih baik bersama dengan kamu. Kadang-kadang ingin memiliki kamu. Ada kalanya ingin melepaskan. Seperti orang ini tidak pasti. Keraguan. Dia tidak pasti sama dia ingin memiliki kamu ataupun tidak di sini. Kerana apa, teman-teman? I'm so attracted to you. Orang ini sangat-sangat bergairah. Sangat tertarik dengan kamu. Dan kini dia akui ya daripada kad ini. Wow, finding out the truth crush me. Saya merasakan energi seperti ini ya. Ada beberapa di antara kamu sewaktu berkenalan dengan dia, mungkin dia tidak tahu yang kamu memiliki pasangan. Sudah berkahwin ataupun memiliki pasangan ya, mempunyai pasangan kekasih. Dan dia tidak menyedari itu. Apabila diberitahu sewaktu perkenalan ya, ini sangat seperti mematahkan semangat dia. Mungkin di awal pendekatan, berkenalan dengan orang ini, dia tidak tahu kamu sudah dimiliki oleh orang lain, atau terbalikkan saja energi ini ya, teman-teman, ya. Finding out the truth crush me. Apabila dia mengetahui kebenaran itu, teman-teman, wow, dia kehancuran, teman-teman. Dia kehancuran. Seperti saya menangkap gambaran ya, waktu pertama kali memandang kamu, dia sudah jatuh hati. Tetapi apabila mendapat tahu selepas setengah jam, 30 minit kemudian, contoh ya teman-teman, kamu memberitahu dia kamu sudah dimiliki oleh orang atau mempunyai pasangan, mempunyai kekasih, ini sangat menghancurkan dia. Sangat mematahkan semangat dia. I don't react when people mention you. Kamu lihat ya, keegoan yang begitu luar biasa, sehingga walaupun ada orang yang menyebut nama kamu, dia tidak akan menunjukkan sebarang reaksi. Sebenarnya hatinya begitu duk begitu ya apabila mendengarkan nama kamu, tetapi dia tidak akan menunjukkan sebarang reaction ya. I wish I could share my good news with you ya. Untuk kamu dengan dia yang berjarak dari hati ataupun keberadaan, ada banyak yang orang ini ingin catch up. Ingin catch up tu seperti card of Ace of Sword tadi. Banyak perkara yang ingin dia update, memberitahu kamu, tetapi mungkin tidak ada pertemuan. Mungkin ada yang saling mendiamkan di sini, maka banyak perkara yang perlu catch up dengan kamu di sini. Dan dia tidak mempunyai kesempatan untuk memberitahu kamu itu, teman-teman ya. Dan kini teman-teman, seseorang yang menganggap kamu adalah segala-galanya untuk si dia, dia merasakan ini teman-teman. Dia merasakan cara ya, teknik, rencana dia mulai berkesan. Kamu mulai meninggalkan pergi ya, meninggalkan koneksi ini. Dia merasakan walaupun memakan masa, dan kini rencana dia berjalan. I feel you are leaving me behind. Kamu sudah seolah-olah pergi meninggalkan dia, tidak mengingati dia lagi. Dan kini teman-teman, saya merasakan dia mulai menyesal. Apabila rencana dia mula berjalan, bersesuaian dengan harapan dia, kini dia menyesal. Mengapa dia melakukan ini? Tindakan bodoh ini membuatkan kamu tawar hati, menjadi capek, dan kemudian kamu pergi meninggalkan. Ada penyesalan. Jika kamu dapat merasakan gema di hati kamu dari pembacaan hari ini teman-teman, maka kamu dapat kaitkan energi ini dengan seseorang, maka readingan ini adalah untuk kamu. Jika tidak teman-teman, jangan dipaksakan, kita santai saja. Bottom of the deck teman-teman, I wish I could take back my words. Beberapa di antara dia ya, mungkin ada berkata melontarkan beberapa perkataan yang agak kasar dengan kamu sebelum ini, dan dia menyesali
segala yang dia katakan kepada kamu saat ini. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada inisial-inisial yang akan hadir dalam pembacaan hari ini. Di sini kita ada Z Zulu, kita ada N Norway, kita ada I India, kita ada Y Yankee, D Delta, H Hotel, ada U Uniform, kita ada huruf O Oscar, kita ada V Victory atau Victor, dan di sini kita ada huruf S Sierra, Sandri, dan di sini kita ada B Bravo. Baik teman-teman, ini sahaja inisial yang ingin saya bukakan hari ini. Saya sangat berharap pembacaan ini sedikit sebanyak dapat membantu, memberikan pencerahan ya kepada segala kekeliruan di hati kamu. Mungkin kamu bertanya-tanyakan selama ini ya, siapakah yang menganggap kamu begitu penting, dunianya si dia, dan kamu adalah segala-galanya untuk si dia. Maka teman-teman, saya rasa sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini. Saya mohon dukungan kamu dalam mendoakan yang terbaik untuk semua. Dan juga kepada semua tarot-tarot reader yang lain yang telah banyak menguraskan tenaga demi memberikan sebuah pembacaan yang baik ya buat kita semua. Teman-teman, keep spreading the love guys. Keep your spirit up, sentiasa bersemangat. God bless you all and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.